Yang Adai jua laih khul ană Ñu. Haleluya, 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 haleluya. Khua Yang dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi klaih Yêsu Kristô Khua tui Markô. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn tah, mă mơ̆ng glông 35 truh 41. Khi ấy, khi chiều đến, Đức Giêsu nói với các môn đệ: "Chúng ta sang bờ bên kia đi." Bỏ đám đông ở lại, các ông chở người đi, vì người đang ở sẵn trên thuyền. Có những thuyền khác cùng theo người. Một trận cuồng phong nổi lên, sóng ập vào thuyền, đến nỗi thuyền đầy nước. Trong khi đó, Đức Giêsu đang ở đằng lái, dựa đầu vào chiếc gối mà ngủ. Các môn đệ đánh thức người dậy và nói: "Thầy ơi, chúng ta chết mất, Thầy chẳng lo gì sao?" Người thức dậy, răn đe gió và thuyền, cho biển im đi, câm đi. Gió liền tắt và biển lặng như tờ. Rồi người bảo các ông: "Sao nhát thế? Anh em vẫn chưa có lòng tin sao?" Các ông sợ hãi kinh hoàng và nói với nhau: "Vậy người này là ai mà cả đến gió và biển cũng tuân lệnh?" Anŭn yơh Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ƀing ta ƀing ta pơkăm. Tơklăm hrơi anŭn, Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Nao bĕ ta pơ keh adih ia. Laih lui khul ană plơi pla, gơñu ba Ñu nao hlâo yua kơ Ñu dŏ laih amăng song. Hmâo mơ̆n ƀing song pơkŏn tui Ñu, jing hmâo hĭ kơthel kơtang, hăng ia tơdrăk klă amăng song, tơl song biă mă kơ ia. Yêsu Khua dŏ gah glông song, pĭt gơnam ƀơi hơnăl akŏ. Gơñu rao Yêsu Khua hăng laĭ kơ Ñu: Ơ Nai, Ih ƀu hơngơt ôh kơ ƀing ta či djai anai hă? Laih tơgŭ, Yêsu Khua hơdơr hăng ngă kơ ia sĭt: Hơđong bĕ, rơiăp bĕ. Laih kơ angin hăng jing hơđong tơbĭt. Laih anŭn, Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Yua hơget gih huĭ tui anŭn? Gih aka hmâo pran đaŏ gưt ôh hă? Gơñu huĭ pơhir hăng laĭ kơ tơdruă: Hlơi pô anai, tơl angin kơthel tŏng ia sĭt luă gŭ kơ Ñu mơ̆n? Yua hơget gih huĭ tui anŭn? Gih aka hmâo pran đaŏ gưt ôh hă? Bơni kơ Ama Adai, brơi kơ abih bang ƀing ta pơhrăm. Ta rĭm anăp biă kơ anai. Rĭm anăp kơ anai. Tơdơi anai Yêsu Khua Ñu brơi kơ ta pơmĭn. Ƀing gih aka hmâo tơlơi đaŏ gưt ôh hă? Čăm čĕ pơgă sa blan. Ta dŏ amăng tơlơi iâu laĭ. Amăng wơ̆t anai kơtang hloh, yua kơ ta ƀu thâo tơlơi hơget hơget tơbiă kơ anai truh ƀing kơ ta ôh. Yua kơ tơdah ta lăi ta khăp kơ ta pô, ta khăp kơ adơi amai adơi ayŏng mơ̆n. Ta ƀu thâo jơlan nao rai amăng dŏ jơlan. Abih bang ƀing ta huĭ mơ̆n. Samơ̆ anai lŏn tơlơi huĭ anai ta huĭ pơgă anai brơi čang lĕ. Ta pơmĭn truh anai tơlơi amăng hiăp Adai čih laĭ. Hmâo angin kơthel kơtang, hăng ia tơglăk tơglăk amăng sŏng. Tơl sŏng biă bă kơ ia. Sŏng anai kar anai amăng sang anŏ ta, kar amăng phung đaŏ ta, kar anai amăng ƀă amăng tơlơi đaŏ gưt ta. Hmâo mơ̆n. Tơlơi tơnap tap, tơlơi anŭn mơ̆ng ƀă rai truh kơ ta. Lơ̆m ta phrâo mơak hăng rai Yêsu Khua djai hăng hơdip glaĭ, ñu lăk dŏ hrŏm hăng ta. Ñu laĭ hăng ta, kâo dŏ hrŏm hăng gih rĭm hrơi truh pơ rai thun. Ta gưt hăng ta. Lơ̆m ta ƀơ̆k tơlơi tơnap tap ñu dŏ čĕ hơlŏ brơi kơ ta đôč. Dŏ amăng tơlơi anŭn ta lăng mơnuih mơnam ta rơđu rơman dŏ anăp Khua Yang Adai. Lu tơlơi ta hla tui hơdip tui ta pô. Yua kơ ta ƀu thâo pơkhăp, ta ƀu thâo pơmĭn truh kơ ta anai tui tơlơi hiăp Adai čih laĭ. Ta huĭ yua kơ ta ka ain kơ ñu abih pran jua. Tơm tơlơi sat ƀat Covid anai, ta pơmĭn yua kơ mơnuih mơnam ta. Yua kơ mơnuih mơnam ta kiăng ngă ang, kiăng kơ ta tŏ abih tih mơ̆ng kơdrưh Khua Yang Adai. Ƀu thâo kơkuh kơ ñu, ñu jing pô hrih pơjing brơi kơ ta. Ta pơmĭn laĭ, mơ̆ng mơnuih mơnam ta ƀu hmâo kơdrưh hơget hơget ôh. Tơnap tap kơ ta, kơ ta ƀu thâo pơmĭn. Yua anŭn tui ta anai dŏ anăp hiăp Adai čih laĭ, ta kơmhal laĭ tui tơlơi soh sat ta. Laĭ laĭ laĭ. Lơ̆m ta thâo jơlan huĭ. Bơni găn gao pơgă čăm čĕ anai sa blan ta dŏ amăng lŏn laih. Kar anai Yêsu Khua ñu kiăng brơi kơ ta dŏ hrŏm. Lu mơnuih dŏ amăng tơlơi iâu laĭ. Iâu laĭ pơgă anai bruă ƀing ta tăng rơgao. Hmâo tơlơi rơnŭk rơnua brơi laĭ brơi kơ abih bang ƀing ta dŏ amăng tơlơi rơnŭk rơnua hmâo tơlơi ngă. Samơ̆ ta lăng laĭ tơdah anai Covid dŏ taih, ta hơnơ̆ng dŏ glaĭ amăng tơlơi juăt mơ̆n. Ƀu kiăng iâu laĭ dơ̆ng tah, ƀu nao jơnum dơ̆ng tah. Ta lăng laĭ. Lơ̆m ta kơmhal, ta kơmhal abih pran jua ta ƀu đuaĭ glaĭ amăng jơlan soh dơ̆ng tah. Anŭn jing hiam. Nao rai, nao rai, nao rai, ta glaĭ anŭn mơ̆n. Khua Yang Adai ñu ră akŏ ră ku mơ̆n. Ñu yak yong kơ abih bang ƀing ta glaĭ glaĭ. Samơ̆ anai ta rơbŭ glaĭ, tơgŭ, rơbŭ glaĭ. Lông wơ̆t. Ta pơmĭn glaĭ amăng hiăp Adai čih glaĭ. Yua anŭn hmâo ñu hmâo kơdrưh, ta đaŏ gưt kơ ñu. Ƀu hmâo lơi ôh. Ƀu hmâo lơi kơdrưh, kah ñu hăng kiăng khăp ñu kơ ñu brơi khăp kơ mơnuih anăm ta ôh. Ta pơyơr abih tih brơi kơ ñu. Ta gưt mơ̆n. Tơdah ta gưt, ƀing ta mơ̆n ta tơgŭ pơrơđah tơlơi đaŏ. Kâo đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai.